warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Kito muliakan guru kito yang berhadir, atau guru-guru kito nan lah hadir pado malam kini. Dengan izin Allah, kito nan jauah alah tibo, nan ampia alah datang. Ambo tadi jam 8 kurang saparampek lah tibo siko. Urang lun bara lai, taruih je ambo pai makan ka Suo Kajai. Tahu awak Suo Kajai di Sialangan? Ha, ambo caliak siko ndak ado, ungku rumah ampek lai. Jam 8 kurang saparampek ambo lalu siko tadi ko. Ambo caliak lah ngah banyak, ado lai, taruih ambo ka Suo Kajai. Suruah urang doa samare nah. Ha, tu talambek tibo siko lai. Ha, jadi, berkat rahmat Allah, kito lah takumpua malam kini, bahkan malimpah dunsanak ambo kalua. Ini, Bapak Ibu, tidak terlepas daripada kudrat dan iradat Allah yang patuik kito syukuri basamo dengan alhamdulillahirabbil alamin. Sadolah lah. Alhamdulillahirabbil. Ado lo lagi, eh. Aduh, sanak. Selanjutnya kita berselawat. Kalau pat kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibana Habibullah Mustafa Muhammad. Salatullah ala Toha Salatullah ala Yasin. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan. Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Kecek Tuhan. Oh, Tuhan, Tuhan tu. Kami guru kami kan urang Ulakan jo Ungku. Dia acok tabuek sabuik Tuhan tu Tuhen. Guru kami kan Buya Ungku Kali Ulakan. Tanyolah ka Ungku Mudo. Tu guru kami. Di ujung Ulakan jadi Tuhan tu Tuhen. Cek Tuhen, Tuhan. Maha Suci Allah yang telah mambarangkekkan, manjalankan, mambawa Muhammad, hambanya Muhammad, dari Masjidil Haram di Makkah, bagi induak nan lah ka Makkah, nan lah umrah, nan lah haji, tabayang nan soal itu. Dari Makkah, Masjidil Haram di Makkah, ilal Masjid Aqsa, sampai ke Masjid Aqsa di Palestina. Alah awak pernah pai ka Palestina? Don, ka Makkah lah pai awak? Pai lah lai. Malah babawa mah pai lah, bilo Juli. Alah tu tuo bilo lai. Jua lah galang awak tu lai. Jua galang, jua jawi, jua kabau. Kalau ndak, awak mati galang tingga. Tapi kalau awak jua galang, awak jua jawi, awak jua kabau, awak jua umah awak tunggai, kontrakan awak di Padang tu, awak agiah ongkoh haji. Ah, kalau mati awak, pai jo awak barang awak tadi, ameh awak di, nan awak balian, nan awak jua tadi. Tapi kalau ndak awak, ndak sampai ongkoh ka Makkah, ah, sadakah je ka surau beko galang awak. Cik nan lo mancaliak urang basadakah galang, subang, cincin. Bagalah ka rancak itu nah. Musajik Baitur Rahman, Simpang Koto Ilalang. Dapek maulid Isra Mi'raj, ameh 40 ameh. Oh, indak, kalau bagalek, ambo basadakah subang. Ambo cubolah sadakahan kami ko galang awak, subang awak, cincin awak. Ambo ni ndak ado bagalang aja, ko ndak apo-apo sadakah. Oh, sambung aja. Ah, lo ya. Bilo ko patang Akaik malam Sinayan 27 Rajab malam. Om ulang baliak, Nabi tu Tuhan mangecekan ko, Laila. Ah, malam mana yo? Maha suci Allah. Sianyo allazi yang telah memperjalankan yo Allah dengan ambo-Nyo Allah. Pado malam ari, minal Masjidil Haram, dari Masjidil Haram Makkah sampai ka Masjid Aqsa. Pertanyaan engko, baa kok malam nan engko? Kok siang ari ya engko? Jam 10 sudah makan kutupek gulai tunjang di Kutaji, ah, tu tabang Nabi tu kateh. Hiu, ah. Nampak dek awak ko, iyo Nabi ko tabang. Tapi kiro indak doh sanak. Kiro Nabi tu barangkek malam, jam 2 malam, patang Akaik malam Sinayan 27 Rajab kalam, sangaik kalam. Sa Koto Lalang ane, sa Balik Simpang ane, sa Padang Alai ane, wak lalok tu. Ndak bara urang jam 2, jam 3 tu nan jago tu. Paliang-paliang paja nan main chip jago je tu. Main chip ini tu. Main chip, main koa tu ya. Kadang lah bakacimato. Aja diantak setan lah bakacamato, ang itu juo ang caliak urang. Ke ambo lo ndeh bawang, eh. Alah wang, pe awak caliak, eh. Lain lo mode mas kode. Alah wang, pe awak caliak. Lah baa neh, lah bagi ya, Mbak. Ini permasalahan dunsanak yang hadir. Awak harus tahu dunsanak, kenapo Nabi wak di malam hari di-Isra Mi'rajkan? Baa mangko ndak siang? Baa ndak siang ko? Rahasianya apa? Di sini dunsanak ambo, ado rahasio di situ saketek. Apa itu? Manandokan bahwa Nabi kito ka mambaok umat manusia minaz zulumati ilan nur, daripado nan kalam kapado nan, itu rahasio itu, uni-uni, ande-ande dunsanak. Mangko babaok nan ka nan tarang tu, kalau kalam, ah, samo jo urang di suduik tu. Lah baparatian jak tadi, lun ado mangaji panganai. Nyo nan dipabisiak deh, lah bini ungku tu. Awak nan dipabisiak deh, jak tadi awak paratian tu lai. Ambo lah jauah tahu deh pabisiak je. Ado batigo di suduik tu. Itu lah bini tu kali, eh. Alah, lah babini lah tuo komo. Jadi ni anu, eh, lai. Itu je tadi Pai bisiak ane suduik tu. Awak ni, kocak dulu suasana santai ngaji. Ya tadi lah 12 minik, lah tigo, lah 9 minik ambo mangaji. Awak ni pun kagalak-kagalak dengan tak apa dari bisiak ni tahu mana? Ah, kalam. Kalau kalam tu bangko. Lago pagai kecek gausi ko. Basangketo, bacakak, badunsanak, indak bakasapoan, indak amuah bayia utang, indak amuah sumbayang, bakecek kakak ungku guru kito tadi, indak amuah sumbayang, surau 42 tu dah tu maksudnyo. 42 tu dah 42 urang kan tu dah. Duo tu nyo. Lah, alhamdulillah lo, cari sapo yang komen dah. Lain tibo 42 urang, alhamdulillah lah, cek. Apo duo tibo tu nyo? Ah, tu kalam namo itu. Di kalam awak kini ado duo sakadai. Nan partamo kalam jo adaik. Nan kaduo kalam jo syariat basamo. Kalau kalam jo adaik, abih raso jo pareso. Ma contoh iko, urang ka surau, wee di lapau. Urang ka surau, nyo lapau nye. Bangko, ndak baa je die doh. Apo nan abih tu? Raso urang nan abih. Nyo lai bantuak urang, caliaklah kok ndak bantuak urang tu. Awak pai samo kini ko. Yo, caliak utak baca tu. Ko kan urang, ko urang, ko urang, urang. Bana surau indo, awak ndak ado kanai doh. Ditunggu e kanai lu. Ah, baru ka surau. Jadi pasal baca tu kanai deh. Alah. Yo, caliak awak pun model tu, umpamo kini model lain. Kalau dulu tu sanai waktu ambo ketek-ketek, tadanga dek ambo apo-apo, cek. Eh, kau suruah, sagan lo, kalau kau suruah, sagan eh. Oi, ini lo suruah namo kau suruah lo, eh, belum suruah ucap, eh. Ah, tadanga apak-apak, mamak-mamak tu kecek tu. Eh, urang mirek ni mah. Urang murid sagan lo ado surau. Ado sagan, ah, tu raso tu. Raso sagan urang ka surau, awak ka lapau. Sagan wak, ah, tando wak urang tu. Pi awak, tarang lo dek lapau tu. Sia lo nan maundang Muhammad Arif tu, ye. Pi dek lah beko kalau tasingguang, ah, Ungku Mudo Amaik Bangihan, jan ambo Bangihan. Kan inyo nan maundang mai. Ambo lah duo kali diundang. Dulu wakatu peresmian musajik ko, dulu urang siko manelpon ambo. Pi wakatu tu sadang sampik, ambo sadang di lua, ndak bisa. Jadi kalau tasingguang, jan ambo Bangihan. Tukang undang e kakak ambo Bangihan ko. Ko, sudah ko jan paja tu jan undang. Pinyakik den jan kanai taruih. Den ndak sumbayang tu aden di ungko tu. Den ndak basapoan tu aden jo di ungko tu. Den ndak bayia utang tu aden jo di ungko tu. Den ndak ka lapau tu taruih bampok aden jo di ungko tu. Itu dah dibaco salah-salah aja. Kadang ko amak ni kecek ni malah laporan ka ambo. Tapi ko amak tu tadi telepon tu nak makan tu, tu penyakit awak. Ah, ko contoh aja lah. Bilo ambo ka di kode lah 20 hari di balakang ambo ditelepon, eh. Atau tadi lah ambo telepon, ndak ambo angkek-angkek lah tu lah. Ambo angkek sakali nyo, jam bara ko, jam 10.30, jam kan. Ndak, jam 9, jam 9.30 lah lambek, je kan. Ah, tu telepon ndak ambo angkek-angkek ni lah. Jam 9 telepon, ndak ambo angkek-angkek, ambo sudah makan. Ka sumari. Ah, tu ambo lah barangkek kami, daripado urang angkek lah, lah masuak ayon se. Lah, ingek-ingek dunsanak hadir, jan sampai kalam jo adaik ko. Jauah bana tingga awak dunsanak. Kalau adaik nan lah abih, kalau raso nan lah ado, abih wibawa seorang manusia. Iyolah kini, nampak dek bapak ibu, kalau tibo urang simpang, Pak, ndak sabanyak ko awak, Pak. Anu sampai ka mai ko, Pak. Tapi alasannyo lah tadi, tiyo lah. Ndak tibo awak urang ka taruih tu nyo. Papaliang tu ujuang tu Cipitih je. Ka itu, itu undang awak tu Cipitih je. Pitih ni kan lindang tu nyo. Ndak ka masuak sarugo, ungku nyo awak lun tuli je. Ya, nan tempo kini ya, tu beko ko mai tiok patang, tang Kamih ko lawi je sebenarnya. Ah, tang Kamih, ah, tu pai ka bawah ni lah, suruah dia tu kali tingga sanek dia. Kali tingga sanek dia, dia diantar ka bawah nak ado kan tu. Nama tibo suruah tu anak kaji. Nama nak lemo ka suruah dapeklah kaji dinyo. Nama nak tingga rumah, yo dak, nak ka diantar dukun dak ada. Di tugas saya tu, Bapak Ibu, manyampaikan kaji tu, jan salah paham, jan kejo kudu berbisnis, segala macam, tidak. Lah, ulang baliak. Di dek kalam jo adaik, terjadilah seperti sapati iko. Nan sumbayang, sumbayang juo. Nan indak, indak juo. Nan mangaji, mangaji juo. Nan indak, indak juo. Ah, sabab iko, adaik ndak ado lai. Raso malu, raso sagan ndak ado. Maka oleh sebab karena itu, hikmah Isra Mi'raj ini, Bapak Ibu, dengan acara Isra Mi'raj, kito dibawo dek ulama, dibawo dek guru-guru kito ko, dari nan kalam jo adaik, dari nan kalam jo syariat, tarang neh, bak kecek guru tadi, tantu kaji neh, iduik ka dipakai, mati ka ditompang. Baa dunsanak ambo, yo lai ka mati awak kiro ko? Tu ragu je niang. Yo lai ka mati awak? Waang nyo manjawab uleh. Anok lah anakan. Anakan lah ka jaleh ko nyo tarang nan tuo nan gedek ko, ah. Tu bahaya. Ndak tuo deh ko. Bangin dari kecil, kecil tuo. Bahasa sanak yo lai ka mati awak? Sia dulu? Ndak ado amuah manjawab soalan. Bialah tongkok ibu. Kok awak dulu, kok uni dulu, kok ambo, kok ujo, kok uda, kok sia dulu. Permasalahan ndak dulu mati doh. Permasalahan nan ka dibawo, tu nan ka dikaji ka kecek ungku tadi. Oh, kok mati dulu, kudian tu ndak jadi masalah tu. Lah garih nan babaik tu. Lah janjian nan batapek itu mah. Kok mati bilo bialah. Cuma yang sangat penting, ah, kok lah nan ka dibawo mati. Kok ka pulang awak ka Allah, alah tantu jalan. Beko bak kecek guru kito siko, omah nampak jalan, minyak abih sambal. Awak lah payah iduik lah lamo, so, can ado jalan hasil tu. Tibo dalam kubua, babah, ya Tuhan. Baliakan ka ateh dunia lai, ya Allah. Ambo dari ateh dunia ko, sudah ko, ambo ka basadakah lai. Wah, lah mati. Lah dalam kubua, lah kubua. Ah, minta kalua, liak elok je bantuak landeh je buliah kalua. Itu lah kalau sadakah tu landeh tu. Siko apo landeh babi siko? Landeh. Landeh? Yo. Ko, kanyo aja tu, ko. Iyo, ado urang jadi babi tu. Urang jadi babi lai. Di zaman Rasulullah je lo bakubua jadi babi. Pi kini ko, ko ado urang mati tu, kalau jadi babi, ado tu. Bara jo kacingkak urang mati, tu babaliak kalau jadi babi, ado. Tu sia jadi babi engkau? Kadang-kadang nyo tenjak engkau, basuo babi tenjak dek wak. Iyo, iyo. Iyo, tadi agak tenjak ko, Mak. Ah, basobok lo 2 hari, lah mati tu basobok babi tenjak. Ah. Iyo, kali. Ah. Mato den nama nampak tenjak. Nah, masak digunjiang ado urang tu dengan banyak, digunjiang sagalo macam. Sabana indak doh. Musti takana kami batanyo ka Buya dulu. Baa tu Buya, ka Buya Kali kami tanyo tu ngaji tafsir tu. Baa tu Buya, iyo ado urang mati, kalau ditikukan marak dari kampuang tu, si anu mati jadi babi, si anu jadi rimau, si anu mati jadi ula, jadi-jadi aja sudah lah, mana mati. Kadang makin takuik lo mati nan, kok jadi babi lo, ada jadi lo. Iyo, si anu jadi anu, kok tibo dek awak jadi a, kok disampuik urang lah. Takuik awak mati nan dia. Ambo sampai kini ndak mati-mati ambo lah. Ambo tanyo, kami tanyoan. Kasian ambo tanyo tu, pokoknyo ni, cek Buya ko kali tu. Sabananyo model ko. Bukan urang tu nan jadi babi. Jadi terus dari tuduhan urang tu, itu fitnah. Karin. Nah, tu dah karin kantin. Nah, tu kantin dak? Parangai ah. Parangai urang tu wakatu iduik dijelma dek ubilih. Ah, tu nan jadi ubilih nan jadi babi. Bab, nampak dek urang banyak, dituduhan ka urang nan maningga. Oh, tak, oh. Bararti fitnah salamo ini. Ayak si anu maningga jadi babi, ndak batua tu ajo. Ah, si anu maningga jadi rimau, ndak bana. Kadang nyo mimpi lo, eh. Kalau jadi rimau tu mintak ayam gai sikua, eh. Bamimpi, eh, kayak urang-urang Cikahak lo mimpi ko jago. Ado mintak ayam sikua dang di sorak ado nah tu. Ah, bisuak lapau batang talua sangah lah. Campaan kuniang, eh. Ado mimpi lah. Eh, jan dipareso, nah, sadolah, salah-salah sanek tu pelok aja lah. Ah, ambo lah ko mimpi. Ah, mimpi. Si anu kaso, mau saminggu patang ko sudah maningga, wah. Ah, tibo mintak ayam ka wak. Oh, jadi rimau mamak ang tu mah. Eh, iyo tak tu je. Lah, basebar kaba di kampuang, si anu jadi babi, si anu jadi rimau. Mulai hari ini, ambo jelaskan ka dunsanak, ndak ado batua tu doh. Nan jadi rimau, jadi babi tu iblis yang menjelma, tujuannyo untuak mamfitnah urang yang maningga dunia. Jan sabuik juo jadi babi ni dak? Ambo tu, si anu mati jadi babi, si anu mati jadi rimau. Ado tu batuka jadi gajah. Ado-ado je dia. Ado tu kau tu tujuah kali jadi, kau tu jadi samuik akhirnyo. Lima kali. Lima basobok kaji deh. Urang munggah je dia mamfitnah manuduah urang jadi jatuah. Lah, salasai kaji ciek ko. Jan sampai abih raso jo pareso. Awak masih urang kampuang, katigo di kampuang, baadaik dosa adat. Nan kaduo, nan barbahayo nah kalam jo syariat. Kalam jo syariat ko masuik ko, ndak tantu jo aturan Allah. Ndak tantu nan basuruah, ndak tantu nan batagah. Tapi kalau makan cangok, eh. Jago lalok lah tibo di simpang, teh talua, goreang, karak goreang tu licin deh tu. Bara minum tu. Ah, minum, Wenda. Anu, teh, anunyo, teh. Goreang, goreang ado karak juo makannyo. Makan, minum, masalah dunia, WA juo satu. Bantuan tibo ko di kantua nagari, bareh, minyak, ah, dulu e tibo tu. Tapi kalau urusan agamo je, sumbayang subuah bacungku deh, sumbayang Jumaik, bawirik batang kameh. Ha, jo banyak awak jo bapakai lah. Baa lo caro e sumbayang jo bapakai. Kalau bapakai tu umpamo sumbayang, bayangkanlah, udah, oh, kalau wirik kato lah bingin suwe, luar lah kau. Den nunggu lo, den tunggu kau di lapau. Ah, ka pulang beko, ada tinggal lapau. Ah, ini, ah, dah lah. Ah, lagi, eh. Sedang cuki nau. Anci lu dulu lah kau. Eh, lu sedang basantiang lah. Bocor lalu siko, Bapak Ibu. Ambo satiok ari Sinin lalu siko. Ambo wirik di Koto Lalang. Tahu tak Koto Lalang? Dalam tu nah. Ha, di rumah Mak Labai Juin namonyo wirik situ. Ha, lalu pun kau nampak mah lajang sabaleh tu. Ado urang lapor ka urang. Urang nangkek je mato lebar. Ambo malai lo tagak baranti ko tahu lewat mancaliak ko. Cuma suruik mato je, kadang ambo joto je. Ah, oh. Tu kalam namo tu sanak. Lah tuo, lah rento, lah gedek. Malam aturan sambayang tahajud, aturan bazikir di malam hari, aturan mangaji ni, ah, pai ka lapau tu, sajak ambo pai wirik lalu tadi, jam 8 baru lah inyo duduak nah. Alah jam 11, inyo juo duduak paja. La ilaha illallah. Anu mangko, maaf dunsanak, ambo ndak lancang dunsanak. Cuma ambo sabuik elok-elok. Iko tando mungkin dunsanak ambo ko ndak takana iduik ka batuka jo mati. Ndak takana dunia ka batuka jo akhirat. Tu rasio dunsanak. Jadi jan sampai kalam jo syariat, ndak tantu wakatu sumbayang, ndak tantu wakatu mangaluan zakat, ndak tantu mambayia utang. Pokoknyo nan disyariatkan Islam tu tantu lai, tu kalam namonyo. Kalau iko nan tajadi dunsanak hadir, kalam di syariat, kalam anda hidup di dunia ini, nanti dikubua akan kalam, di akhirat akan kalam, di akhirat salamo-lamo nanti akan sengsara dunsanak hadir. Tahukah dunsanak ambo, dunia ini bak kecek guru-guru, bak kecek Allah, bak kecek Rasulullah, hanyo sementara, hanyo permainan, laibun lahwun wa laibun. Iruaro, iyo nan bantuak iyo, nan sabananyo permainan semata saja. Ndak iyo bana ge, Don. Kok kayo ari dunia ko, dunsanak, bantuak kayo. Kok bapangkek tinggi, jadi bapati, gubernur, presiden, bantuak bapangkek, babateh, jadi bupati 10 tahun sajo. Kayo, babateh lah, Pak. Oto wak ancak, sawit wak laweh, bini wak gancak, anak wak pangkek-pangkek. Umua wak 65 ndak buliah baoto tu dek anak wak dah. Apak jan mamboto jo leh, je. Pudue beko je. Aduh, kama pahan nan tahan, je. Ndak duo rumah je. Ah, kadang tu dapek lah panyakik mancakau-cakau tu. Kan itu panyakik urang banyak kan tu. Itu tantu lah nasib awak leh. Oh, ungku, patang ungku, cewek ndak talok dek sakik. Kalau ungku tu dulu sakik. Ah, ya. Amang gawi-gawi jalan apa tu? Ako dapek bini nan cilako tu lah pindah je lah awak kaluar tu. Inyo lah no, di biliak lalok ko tibo kamanakan di ilia beko tu, ndak ka mungkin masuak ka kamar dalam biliak mintuo doh. Kok di lua je we lalok leh baa. Ah, kecewa. Jadi. Wadah lah kau agiah nasi alah. Kok dapek bini nan cilako. Lah mulai awak sakik, lah mulai awak ndak menghasilkan. Nyo ndak ado bauda baju, nyo bawinyo ka awak jadi tu. Bawe ka awak leh bae. Kok di lua je lalok leh baa. Ka bawah lah. Jadi, ka jawab. Alah. Saminggu lo nyo tu. Lewek ni saminggu bapikia lo bini ko lai. Lah agak busuak je ruang tangah ko dek, ya. Kok di dapua je lalok leh baa. Baa ka mangarek? Aduh. Padahal sakolah mangguruang lo. Kok cegak den carai ko den bini gadih den lai. Tapi bawah. Lah bauik wak kata BCD lah pai rumah sakik anu lah. Alah, alah. Oh, dapua. Dapua 2 minggu lo je lah busuak lo dapua tu dek beda ka sungai. Ah, kecek. Kok baitu bahanyo, kok di sumua je lalok ni bah. Lah manggigih ampek ari lo sumua mati. Nah, awak mati nyo laki dah bah. Tu bini nan cilako tu lah sanai tu. Ah, ko lah kalam ko. Kalam jo adaik, kalam jo syariat, duo dapek, kalam tu jo agamo. Ndak tantu bagaimana berbakti. Tau ka dunsanak ambo sadolah. Lelaki, bara pitih, umah rancak, mobil mewah, ladang sagalo macam, dibali untuk wanita semuanya. Tau ka anda? Satu harapan lelaki ko nye, lah tuo kami tolong rawek. Oh, indak lah tuo bausia ka dapua. Tapi mudah-mudahan siko ndak ado tangah tu dah. Awas yang mambuek nanti, awas. Apo nak awai den ko, iyo cubolah nanti tadanga. Iyo jo kacik ungku nyengku. Maitam awak baumah sinan ungku marasai dek bini. Dipangahan ka lah ungku. Sajak di biliak lah sampai ka dapua, kini lah di lakang umah, tingga di pondok dek ungku. Jo kambiang. Di lakang dakek pondok kambiang tu dibuek soyo. Ngini dua, tahukah anda, surgamu terletak di reda suamimu. Kalau kami laki-laki, surga kami terletak di reda ibu bapak awak. Surga terletak di bawah tapak kaki induak kito. Pi induak-induak awak, istri awak, surga terletak di reda awak. Suami tidak reda, haram surga untukmu. Berbahaya dunsanak yang hadir. Jan remeh-remeh je laki wak. Ah, laki wak tukang panjek nyo ko. Bialah. Walaupun tukang panjek, tukang kakak baruak ko, tukang-tukang lah. Walaupun nyo tukang baruak, tapi kan suami awak, junjungan awak, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lelaki itu pemimpin bagi istrinya. Oleh karena itu, jangan sampai kalah di siko yang sanak yang hadir. Malam itu, suang dia lamo nak ko. Wah, lah habih wakatu, ha. Laki jam bara siko besok, ha? Jam 1 tu mambunuah ambo. Awak mangaji tadi mulai 9.30, kini lah 10.30, ha. Talok mangaji laki jam 11. Ndak talok doh, laki 10.30 je lah, nak. Laki jam 11 talok. Laki jam 12 talok, sanak. Laki jam 1 talok. Dek ambo indak. Ambo laki tibo di Masjid Aqsa, yo. Beko untuak taruih ka langik, kito ka Buya kito, kok Mi'raj. Kalau ambo singgo Masjid Aqsa, kito kaji, Bapak Ibu. Malam itu Nabi barado di rumah mandeh baliau. Mandeh tu ndak asing lagi namo lah tantu dek awak tiok tahun disabuik guru-guru kito. Namonyo mandeh tu Siti Atikah atau Miani. Nabi sadang lalok situ. Jam 2 malam, tibo Jibril. Bao Jibril. Yo, kalau batang ko ndak buliah main-main ko. Lupo kalau sadang tadi dah bara. Ko dasar ko, ame ko tu awak otak-otak, den bulalang je. Yo, kalau ngene je, kalau nan indu ado tu, dak kelok mau lah. Ko adiak-adiak ambo, nak ambo tu kalau sanggup je. Oke, ni pernah boyak ni. Dia kalau angkek ko dak kelok malang, rusung lo kok deh. Andai nak kamu lalang, lo botalan deh. Nah, malam itu dunsanak, ndak banyak buek dunsanak sakarang. Ado urang Koto siko agak sorang je ko ndak? Nah, ambo tu. Urang Piliang ado? Bako ambo. Urang Tanjuang ado? Bako ayah ambo. Urang Sikumbang ado? Bisan ayah ambo. Urang Mandailing ado? Ah, kawan ayah ambo tu. Kalau sanak-sanak baru ku jawab. Ambo urang Koto Paramani pun alam itu. Lahia di Kabupaten Agam Tiku, tinggal di Kota Pariaman. Alah, liak. Yo, ini baik. Tahu ni, eh. Dibawa Nabi malam itu ka Hijir Ismail. Di Hijir Ismail tu basuo duo laki-laki sadang tidua. Nan partamo Hamzah, baduo bagadiak jo ayah Nabi. Apo dek Nabi namo itu? Baduo bagadiak jo ayah awak, apo awak tu? Yes, apak. Hamzah ciek apak Nabi, Ja'far ciek adiak sanak bapak jo Nabi. Urang ko lalok ndak tahu-tahu ge Ja'far jo Hamzah lah. Nyo lalok di Hijir Ismail. Hijir Ismail tu mangko, Hijir Ismail ko mano ko? Ko Ka'bah petak ampek ko, 11 kali 11. Ko pintu awak kalau di Ka'bah nanti, Bu, puta awak lawan jarum jam. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Puta awak ingken. Kalau jarum jam kan kami puta awak. Ha, awak main siko pintu Ka'bah. Abih pintu Ka'bah ko tibo suduik siko. Ah, dari suduik ko sampai kami ko ado satangah lingkaran. Atau namoe Hijir. Iyo, tampek Hijir Ismail. Dalam itu tu, di Hijir Ismail tu lah. Urang ko lalok baduo. Nabi tibo. Tidua lo Nabi situ. Antaro duo urang laki-laki. Madok Nabi ka nan gadang, mambulakang Nabi ka nan ngenek. Nan gadang tu apak e Hamzah. Nan ngenek Ja'far adiak e. Rahasianya apa di sini? Nabi mamarentahkan kapado sagalo urang Simpang Ampek Kayu Mudo atau Simpang Koto Lalang. Nabi mamarentahkan supayo horomaik ka nan gadang dan sayang ka nan ketek. Baa risiko dunsanak, lai horomaik awak ka nan gadang? Lai sayang awak ka nan ngenek? Ma nan gadang awak pado laki awak? Oi, pado suami awak ma nan gadang awak? Waniang je awak, ndak balaki doh, baa tu awak. Oi, sanak, sadoe, ma nan gadang awak pado suami awak? Apo e gadang? Salo ka digalak ado je. Tu abak lo mananyo ado boleh. Tapi gadang apo e? Anu e, lakak anu tu. Sembarang je. Umua e, ndak umua e ni. Kalau umua e salah. Batua ko, caliak lah. Nabi Muhammad umua 25. Khadijah umua bara? Ha, lebih salah tu. Berarti ndak umua nan gadang suami tu. Nan gadang tu derajat sebagai suami. Posisinya pemimpin kita. Walaupun nyo bansaik, walaupun nyo buruak ijau, buruak bungkuak, tu. Buruak ijau bungkuak. Bialah, tapi kan suami wak. Induak ko itu masalah dia. Kalau lah buruak, lah bungkuak, lah tuo, lah busuak, ah, tu nyo lah maleh. Ndak model itu balaki ko induak. Ndak wakatu tulang e kuaik, badan e sanang, rajaki e banyak, inyo barago di wakatu tu, sayang, sayang pandai juo saudara. Wakatu suami waktu lah tuo, wakatu suami waktu lah sakik, wakatu suami tu ndak produktif lai, wakatu suami tu ndak talok mamanjek, anu, kambie lai. Sinan calian peran Anda sebagai istri. Hormati suamimu. Kalau ndak hormat bangko, Anda tidak diredai oleh suami. Agak kaji tadi, kalau ndak dapek reda suami doh sanak, mako haram surga untuk Anda. Ko, dek lah naiak haji, ko dek naiak haji je lah. Dek lah umrah gai, ko dek umrah je lah. Dek lah sumbayang 70 gai. Si anu 40, sia 40, den 70 den buek di uko. Katie lah ko 70, kok 80 ah. Masalah e, tasangkuik e, suami tidak reda. Apo nan indak diredai suami? Ambo tahu penyakit generasi muda kini. Sajak HP lah pakai Android, mau pai laki padang lai, wah, jalan boleh nelpon urang. Halo, assalamualaikum. Laki urang ni telepon e. Kalau jo laki e lai lo, di ma Da? Padang lai ah. Ni, oh, pasa, bali susu, susu. Ni tantu di udah susu. Susu anak tantu di den, gitu. Ah, yo, bali susu beko, ah, beko, beko. Tu gaya bahasa jo istri, jo suami. Tapi kalau jo laki urang lain, "Halo, assalamualaikum." Ayo, lunak lidah e pado gigi e. Ma, bang kini. Jadi abang singgah ka rumah awak. Wah, abang lah tibo di simpang apak, ah. Ah, iyo tu. Abang tunggu je siko, bah. Di ma abang tunggu? Di pintu narako ko je, ah. Tu pintu narako tunggu kalau itu mode tu. Wahai niniak uni-uni ambo, adiak-adiak ambo nan matah-matah, 40 tahun ka bawah adiak ambo, ya. Pastikan anda kalau basuami, kalau pakai Android, kalau ado mantan basobok di Facebook, jan sampai bakawan jo inyo. Kok indak, bapai nak ka Messenger. Di Messenger minta nomor. Ha, kan iyo tu, ha. Nomor WA. Minta nomor WA, di WA mulai chatting. Dari chatting tu langsung video. Ayo, lah. Kita bawa, kan, Ibu, ya? Ah, kadang tu Pak nan mamunuah lah. Beko terakhir, muah. Ah, ditembak dia patuih dia tu. Takah tu kan, Cok. Galak lah nak kan. Ah, cubo tanyo apak-apak nan laki-laki ko. Lelaki yang mano nan lai sanang hatinyo, istrinyo chatting, istrinyo video call dengan laki urang lain, sia nan suami nan reda? Laki mati nak ka reda, ndak picayo, cubolah. Da, baa pandapek Da? Ko Da, mau awak sajak anu, ko mau basobok mantan awak, awak video call je tiok sanjonyo Da. Ah, acok nyo sabuik sayang ke awak Da. Li baa di Uda, ambo ko dak ditampa je, baa je. Kadang yo urang laki-laki ko nelpon ndak pernah manyayang lo ke awak. Yo bini awak tu nelpon, "Halo, say," basayang lo awak. Kok indak acok dapek sayang dek e dari lua tu, yo itu ditelepon. Awak kalau pai awak karajo tangah hari telepon bini tu, "Ayang, lah makan? Anak-anak lah pulang, say?" Muah, indak badoso tu. Ke istri model tu indak badoso. Kok indak, jo urang lain nyo pakai dapek sayang, jo urang lain nyo dapek muah-muah tu, yo jo urang lain tu acok telepon ajo. Kecek ke laki awak tu, Da, telepon lah awak Da. Ko, tanyo je ko, kami padusi ndak buliah di ungku video call. Kalau urang laki-laki tu video call, baa tu ko? Laki-laki tu biaso jo tu nyo tu. Ko lah mulai bingik sorang ko. Kalamak awak je tu. Kalamak itu aku. Gitu yo. Dah, walaupun laki-laki, walaupun padusi, kalau namonyo nan indak diredai Allah tu tetap badoso. Oh, awak laki-laki indak dilarang, dilarang juo, Bapak Ibu. Ah, samo-samo kito jaga. Kenapa? Kini kito lah iduik di zaman era globalisasi, zaman transparan. Ndak ado nan ndak tahu urang doh. Kalau dulu, sapandai-pandai awak malampok, nan busuak babaun juo. Kalau kini ndak ado nan talampok ciek alah zaman kini doh, Jo. Nampak e nye, tahu e nye, model ambo kini ko. Awak diundang di ungku kamai. Kiro e, pai ka surau lain. Tu bakecekan bao sakik. Ndak bisa, tahu e nye, nampak di urang tu. Kini zaman-zaman internet, zaman-zaman lansuang, zaman-zaman nyata. Oh, ndak ado urang, ndak ado. Apo ndak ado? Mau nampak di HP tu jam sakian tangah sakian nyo manelpon mah. Nampak gigi he mau lulu he kalua tu, kan? Aneh ambo ni. Ko ndak bangih tu sajo. Cuma ambo kecek tu jan beko awak nan ka dapek modal, eh. Awak lah sumbayang, awak lah puaso, awak lah bajakek bagai, kadang-kadang awak lah naiak haji jo umrah bagai. Ah, tu dibuek jo nan mausak. Tu awak rugi beko. Itu jo masalah, eh. Nah, ini, hormati suamimu. Suamimu adalah arjunamu. Suamimu adalah junjunganmu sajak di dunia sampai akhirat. Lah, setelah itu, hormati ibu bapak. Lai awak baayah jo bainduak, sanak? Lai awak baayah, Bu? Tu batigo salabiah, baa ndak ado baayah lah. Ambo mako ambo tanyo tu pado awak jan lalok, tu kalau mangecek nak lo, lai awak baayah? Lai awak bainduak? Hai manusia, hormati ibumu. Ibu yang malahian. Ndak bisa dibayang lo, sanak, der. 9 bulan, wah. Awak lah baraso manganduang, mah ibu-ibu matang-matang, ha. Cewek murah manganduang. Badatiak-datiak apo wen. 7 bulan manganduang tu lah putuih urang. 9 bulan manganduang ado baru kayak itu. Maenggong-enggong lo ka balai Padang Alai udah. Bantuak koncek di aban. Ambo dak banci kan jadi manganduang. Banggalah ibu kalau hamil, itu amanah dari Allah Ta'ala. Tapi tahukah Anda, nan dalam paruik ibu itu kita semua. Siapapun Anda, labai, katik, niniak mamak, antu, setan, babu, apo-apo, ya, awak. Kalau ngako dek nyo lah jadi anu nye, anyo lah santiang nye, ndak takana maso dikanduang dek induak. Kampuang di Simpang Ampek Tolalang, baumah ka Sungai Limau, sajak babini ka Sungai Limau, ndak takana-kana ko Tolalang, ndak takana-kana Simpang Ampek ko doh, ndak takana-kana Padang Alai doh, bini itu jadi kajo ni siang malam. Dulu tu urang babini ko dah joko batu jatuah ka lubuak. Ndak singgah-singgah kamari doh. Nyo lah babini mah. Nyo mamini, manga namo pandai mo. Yo, dibali dek urang sinan ni, eh. Bali 25 juta, eh. Jadi dah lah tajua tu singgah main dah. Baja diantak setan baja. Ah, itu mana itu, japuik urang 20, 30 juta tu ndak bali, eh, tu. Kalau kita bali sabanyak itu, ndak bali untuk itu, gitu dah tu. Karena tu, Ngku, tu adaik kito di Piaman model tu maharagoi atau guno untuak ka modal samacam banyak lah saling tarang urang. Ndak permasalahan itu doh, masalah induak. Induak awak ko batanyo ambo makin lamo, makin kuaik, makin lamah. Ah, tu nan ka dipikian tu. Awak bini rumah urang mah. Awak Koto, bini urang Sikumbang, Koto, urang Mambang Sikumbang. Awak Tanjuang, bini ka urang Piliang. Awak Piliang, bini ka urang Koto, misalnyo. Atau Piliang, Piliang ko, dalam adaik Minangkabau, ndak buliah jangga, dalam Islam silakan. Kalau ecek tiap parpasatian sabatang, buliah nikah sasuku, buliah, pi jan siko buek. Buliah ndak ado, ya, haram ni, awak suku Koto. Tu bini ku kok Koto bana bae dalam agamo Islam doh. Cuma ndak rancak dibuek di Minangkabau. Ndak lo haram kan tu doh. Tapi kalau ka inginnyo babuek aja siko buek, pai ka Medan gitu ah. Jan pulang je leh. Tu bangko. Kalau baumah baa? Anda, papa, uda-uda, ajo-ajo, kalau baumah, tangguang jawab ka induak tetap ada. Jan beko ibuik mambuek umah bini, mambalian oto, balian galang, hameh bini dari pagadang e taruih. Tiok bulan bagadang subang bini, ameh bini, iduang bini e di pagadang e. Tantu dah. Ari Akaik rawon kano, ka Puncak Lawang, pai ka Pantai Aia Manih, pai ka Gondoriah, rawon jo bini ancak mah. Makan di gulai palo lauak, tiram. Itu tantu dah wak tiram. Kalau urang Ulak nyo buek tiram, urang siko nyo buek tiram. Cubo lo dunsanak, wakatu awak makan tu lai takana a nan dimakan induak awak di rumah. Cubolah. Awak ko makan ko bini ko gincu lah sampai ka katiak mah. Baju sabana sampik makan tataek. Aku makan tu bini anak di bawah. Wakatu kito makan macucuik kapalo lauak tu sanak, apak dodai. Takana dek awak ndak? Apo nan dimakan induak awak, kok urang Sungai Limau induak awak, kok urang Tiku, model mau Tiku induak awak. Apo dimakan dek induak awak di rumah, model tu caro. Kok awak mewah, kok bini awak, kok bini awak apo, kok jo bana gancang mo, namo urang barial, basolek, iko lah ijau, iko itam. Kadang lah bantuak cindaku tu. Awak makan lamak. Ah, cubo tanyo hatimu. Awak sadang makan lamak, mewah-mewah, anak istri awak bagalak-galak tapi pantai. Cubo ingek, induak awak di rumah, ah, dimakan ajo. Antah kok gulai patai sakik kalamari nan diangek ni. Iyo, urang tuo kan ni diangek-angek, eh. Gulai jariang jo patai tu diangek-angek. Ni agak 3 hari tu makan, eh. Iyo. Awak mewah, Mak. Cubolah sakali-sakali. Baok bini wak tu ka umah awak. Angkuik gosengan ayam tu. Kuik sumareh nan putiah lancik e tu. Nan itam lancik e, bagunjiang lo juo beko tu. Minantu dan nan di anu, ndak ado dek kau mambuek sumareh itam. Iyo, jo kuali e dibaok lakek, kuali ka sumareh e je ni. Ha, ingek tu sanak yang hadir. Cubolah baok lo induak awak tu. Awak bali oto. Tahu ka ado sanak? Ambo tahu di siko ni induak ka. Induak wak, ko pulang anak tu ndak ado pitih dek wak. Ko amak lah tu, pulang amak, ado mak minta pitih ka anak mak tu. Pulang wak lah banyak oto raya, ancak oto moge ado pitih, ado ka tu cek induak. Ndak ado doh, nan sanang ati e, anak e pulang, ah, tu nan paralu dek e. Apolagi bawa oto lo pulang e. Wah, iyolah, aku aja. Di uwok ne talua tu pakai nasi awak. Boyo memang pulang mah kaya, ah, pulang anak pani tu je kek talua. Tak sako. Di uwok ne. Kalah. Yo makan dek awak tu, yo mano sanang ati e. Ndak ado gai pitih ko 1.000, 200.000, ndak ado. Ndak ado nyo marok itu. Tapi dek awak yo, kalau dicaliak, ndak ado lok masiak, lok masiak. Jadi uwok ne dek induak awak tu je. Ah, kapayo tingga lah. Jan bini wak je menikmati kekayaan wak. Induak awak ko taraso lo dek ne. Baru didoa ne wak dek induak awak. Tau ka dunsanak, sakayo-kayo awak, kecek urang rantau tu, sakayo-kayo ang di rantau, sabanyak-banyak pitih ang di rantau, kalau induak ang kecewa, tunggu kehancuran. Hancua. Tu Malin Kundang contoh e lah. Tantu ado sejarah sadalahnyo. Alqamah cek tu. Ah, tu dah dapek ado sejarah Alqamah tu zaman Rasulullah. Ado banyak pitih induak e dah, cuma agak sentimennyo mangaku masuak iko induaknyo, ha, gagal. Awak mewah-mewah, oto rancak, umah batingkek, ba-AC, super sagalo macam. Ka induak. Anu, sambal lado taruang pakai nasi. Kadang-kadang sambal lado kantang. Uwok lado ciek kantang tigo di pipi tu ampek ari tahan. Ko anak e kecek urang lah kayo lah. Lah baoto, ndak mangontorak di Jakarta lah. Maimbau sagalo dunsanak ambo laki-laki. Sacantik-cantik istrimu, samewah-mewah hidupmu, jan lupokan orang tuamu. Kenapa tu ko? Urang tuo ko kiramaik pado bini. Bini, bapak-bapak, memang tanggung jawab kito lahia batin, makanan e, baju e, umah e, sagalo macam memang tanggung jawab anda. Tapi kalau induak dunsanak yang hadir, sampai mati, kalau awak laki-laki, tanggung jawab awak makan e. Jan remeh aja. Amak lah tuo. Alah, makannyo samo lah duo lah, mangan anu mano. Inyo ka mati je tu nyo. Oh, bahayo banyak. Kadang bini cilako lo tu. Kama juo dah. Den caliak amak, caliak amak ka caliak amak juo tu. Iko tu caliak amak ko ningga pitih lo. Kalau iko model bini, ancak kecek ang ke. Bara je kau. Pulang tadi lah. Tahu ko lah, amak den tu manganduang den, manyakolahan den, manyusuan den. Kau pernah manganduang den? Pernah wak manyusuan laki wak? Sasakali, sasakali dah baa doh. Yo, kalau sakali tu baa pulo, baa managah ne. Ko batanyo je ko, ko mau. Buliah tu ko, buliah. Pi jan acok nah. Mati lo bini tu ko. Wah, nantu jangan apo lo lah. Oh, tadi urang lah dewasa. Ah, piak. Lah jadi sakali itu ko sapu itu. Nan aden ka induak den ndak bisa dibatasi dek siapa juga. Bini den, anak den, atasan den, bos den. Yuang, amak sakik nak, pulanglah. Ndak buliah di bos, banti e karajo jo bos tu, ah. Pailah. Ndak buliah di bini. Ah. Tahukah anda? Maaf, ko terus terang ajo. Bapak sadolah, eh. Induak ko bisa dituka. Anok e laku ka laki-laki namo tadi. Baru sanak nan laki-laki bisa induak awak tuka. Kalau bini bisa dituka. Laksanakan. Yo, kalau bini ke model tu, ah. Kalau awak jo induak awak ka dicubo maujah, awak ka manolong induak awak, kamanakan awak ka balaki, awak ka bapanggilan 5 juta, inyo nan ka bagada-gada. Banyak namo bapanggilan uda tu. Kau jadi kau kamanakan den, kau umah den buekan, oto, umah, anak baranak, kau den, mangari kau den. Tadi ko bilang kamanakan den ko, wah. Kamanakan ko tampek mintak aia ko. Tibo wak di rumah inyo, muniang bilo muniang di rumah, tibo di rumah, minumlah sajo. Ah, ndak tabayia tu, Pak. Kamanakan, tak ko nak takah tu kamanakan awak ndak tahu mah tu. Tapi kok sampilik kariang, goreng ciek ndak takah do kamanakan do, iyo pulang wak jauah kamanakan tu. Tibo muniang. Paja-paja bilik kariang. Urang pasampilik ko banci juo tu lah. Awak laki urang, sampilik banci bini ko. Awak kakak urang, panceke, banci adiak ko. Awak mamak urang, panceke, banci kamanakan ko. Manga kamanakan manga nak, urang panceke, samo panceke je banci je lai. Ambo panceke, amak panceke, ah, banci mo caliak amak mah. Padahal awak samo panceke je. Balah tangan tuak awak dah. Ado 10 minik ni. Lah, ko Bapak Ibu, awak kancang aja lai gua, ko surah lah banyak bana. Jadi oleh karena itu, utamakan ibumu. Sasampik-sampik balai apak-apak ibu-ibuan ni, ane. Sasampik-sampik balai anak rajo dilaluan juo. Sudah tu dipadah Nabi dengan tunjuak Jibril, dibacokan kalimah la ilaha illallah, dikaluakan alaqatu sauda, dibasuah hati Nabi dengan aia talago Zamzam tigo kali basuah, dikatuikkan dengan kalimah la ilaha illallah, ditumpes bubuang dengan kataman nabuah, dijapuik burak ka sarugo. Satap! Tibo burak. Irkab ya Muhammad. Ais, diam. Tibo di Taibah. Taibah ini apa? Taibah ko dunsanak tampaik Nabi ka bakubua. Kalau kini namonyo, yes, Madinah. Ko Nabi situ. Inzil ya Muhammad. Maso waat turun Muhammad. Oke, turun Nabi Muhammad. Fasalli rakaataini, mako sumbayang lai engkau siko duo rakaat. Sumbayang Nabi, usalli sunnata rakaataini. Allah. Sudah sumbayang duo rakaat. Irkab, ya Muhammad. Naiaklah ka ateh kudo liak Muhammad, ateh burak. Tibo di ateh burak. Cuko awak udah tioto, tibo di tioto, tota. Maik. Ah, tu Jibril. Lai tahu diang di ma bayang ni dah. Yo ndak tahu ambo tu Jibril. Di ma ambo sakali tu, ingin ambo di ma namo tu. Yo malam lah tu. Itu, Maik. Urang kau tu sumbayang Muhammad, namo negerinyo Taibah. Di sinan engkau nanti akan dikuburkan. Oh. Dan ingkilo engkau nanti akan hijrah. Oh, oh. Apo makna siko tu? Kecek guru-guru manyurah acok tadanga dek ambo. Nabi kama jo pai, ajo nan dibuek e, dikana e baso inyo iduik e ka batuka jo. Awak lai takana-kana baso awak ka mati dah, Pak. Kalau iko bantuak e urang Simpang Ampek tu lalang, ndak ado nan ka lamo gai lai ko doh. Antuak e. Malah barau memang. Lah barau. 27 bara. Ah, yo tu, 6 tahun lai tingga je lai, Pak. Lamo tu, Bang. Lamo tu. Satahun lai deh. Nah, basabarlah. Tuhan, kalau anak 6 tahun tu kan juga 63 bagus ya, bro. Sunnah Rasulullah. Jadi kok talong satahun lai deh, mak, kok ndak laki poso tahan-tahan jo. Laki ziarah, kan? Eh, lah ziarah tangguang kono lah. Laki ziarah jo buya, baso barombong awak ziarah. Ah, kok ka mati, guys, sudah tu, Pak. Astagfirullah. Oh, itu capek mati. Ado nan capek mati, eh? Wah, wah, wah. Oh, ajo tu, yo, yo. Capek, ya. Bantu, bantu, galak itu. Cubo buek kali-kali gini je, ya. Cubo buek kali-kali. Ah, inilah dunsanak ambo, apak-apak, ibu-ibu, sumando, pusako, nan di lua jo di dalam, dalam hormati. Ah, jadi itu pagantian partamo Nabi di Taibah, tampeknyo akan dikuburkan oleh orang, yaitu tampeknyo hijrah, tampek tingga sampai kini itu Nabi Muhammad. Nan kaduo tibo Nabi di Madian, Sajar Musa. Sudah tu tibo Nabi di Bukik Tusinina, tampek turun kitab Taurat dan Injil. Sudah tu Nabi tibo di Baitulahmi, tampek lahia Nabi Isa alaihis. Sudah tu tibo Nabi di Masjid Aqsa. Sabagaimano ayat tadi, "Lailan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa." Ha, terakhir kaji bawah, di antaro Baitlehem atau Baitulahmi dengan Masjid Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Partamo nampak Nabi jihin pirik. Jihin pirik pernah nampak dek awak siko? Tuan yang jawab ni nampak jo ambo ni ko. Jihin pirik pernah sobok dek awak? Antu suluah, antu suluah. Suluah tu di suluah. Ha, ambiak suluah tu agiahan ka antu, antu suluah namonyo. Halummi ya Muhammad. Tunggu lu, Mat. Samo wak, ado kaba pantiang ko, Muhammad. Kabar sangat hebat. Kecek Jibril, "Ya Muhammad, basir ya Muhammad." Baso wae, tetapi barang taruih, Mat. Jan dicacaliak. Itu jihin pirik tu, Mat. Kalau baganti engkau Muhammad, sagalo umaik engkau si Pangampek, Koto Lalang, Kabupaten Padang Pariaman, badapek di ubilih tu nanti, dicucuak di ubilih nanti tu lah. Sedangkan indak baganti, ang lah banyak dapek di ubilih dah, Mat. Tu baco Jibril, baco doa, ditunjuak Jibril doa. Qul, katakan ya Muhammad, "A'udzu biwajhillahil karim, wa bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun," sampai bi khairi ya Rahman. Doa salasai, ubilih tatungkuik dosa daya. Ni dapek doa-doa tu. Ah, tando awak pamaleh wirid. Wirid tang Kamih ni sakami ko urang ko. Kan rancak mangaku leh. Paliang Nde Sulan jo Nde Sarinan tibo. Dan si Desi, si Desi, si Dewi, si Lola, si Neti, dah muai tu. Awak matah leh, jo. Awak matah leh ko. Jalan tu kaji tuo tu. Ndak ado kaji ko tuo doh. Wahai saluruah induak-induak, etek-etek, uni-uni, adiak-adiak ambo, nan lah bakawin, nan lah balaki, baranak surang, baranak duo, ka surau. Wak alun biek iko, ndak ka diusia ka di ungku tu doh. Pandai ungku tu kaji, kalau nampak dek urang alun biek, ndak ka taruih kaji kato tu doh. Ko indak. Oh, urang kaji tuo ko, ko gilo beko. Di ma tadanga dek awak mangecek urang gilo dek mangaji. Itu musuah kini ungku. Kalau mangaji, wak jo biek jo buya, anyo nan mudo namo lah. Weh, ciko aja jir ko tu. Dia sampai ado buah dia, ko gilo ko. Ado awak ongok lah iyo lah. Ambo lah biek lah. Biek tu masuk Islam. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah. Surah Al-Fatah ayat 10 atau 9. Berjanji engkau dengan Muhammad, sebenarnyo bajanji dengan Allah Subhanahu. Baru masuk Islam awak, baru Islam waktu lah bajanji awak jo Allah.